Дунен тӀа Дала хьа мел кхелла саг ший оамал йолаш, ший сибат долаш, ший хьаькъал, кхетам болаш, цхьа воккхагӀчоа тара воацаш ва. Иштта дийшачарна юкъе тайп-тайпара Ӏаламнах хиннаб. Цхьабакъда, царна юкъе зӀамига болча хана денз наьха бага баха, дег чура уж безаш, царгара масса долча хӀаман тӀа масал эца гӀерташ, дийша нах хиннаб вай мехка. Цудухьа уж мехко лоархӀаш хиннаб. Царех хиннав Есиев Дакки Хасимов. Дика цӀи йоаккхаш хиннав из, цо аьнна дош отташ, нийса кхел еш, дина мурзо нахаца екъаш дӀавахачарех ва из. Хасимолла са даь-воша ва. Хасимолла 1896 годехь вина ва, хьо юртахь вина а ва, ваьха а ва. ТӀаккха из дувшаш 15 шу ма кхаьччанехьа дийша дӀавелла цӀерачара Надтеречный район, Знаменский бохуш моттиг хилла. ТӀаккха хьо цигахь дувшаш хилла, и бусалба дийшар Ӏамадеш, хьужарехь. Хьоьхуш цу хьужарехьа Албаст-Хьажий тӀехьара Шамсди-Хьажа бохуш ва, ойла и да а волуш, оцу Чеченский Республике Ӏалрой-Юртара ва ша. Ша деш ваь цу дийшар, тӀаккха кху юртара а хилла дийшар, кху районера Гилисханов Халат бохуш ди. Из а хилла цу Хасис тха даь-вешийца дийшаш хилла уж цхьана хьужарехь. Кху юртара хӀинца цхьацца берш бац цунца дийшаш хилларш. Нурбеков Бавди, Бамбатов Даха а бохуш кху юртара, Энгинов ИсмаӀал, дукха нах хилла кху дийшаш. Цхьана дийша баьхьа бу, Надтеречный районехь цхьана дийша баьхьа бу уж. Дийша, тӀаккха ша деш ваьлчул тӀехьа, цигахь дийшаш волча хенахьа, цу Шамсди-Хьажас билгалваьккха хилла Хаси. Наха хьалха вала а, юрта имамал де атта дац. Хасимолла дийша цӀавенача хана дукха ха ялалехь, имам хержа хиннав. Дукхача шерашка из болх дӀабихьа хиннаб цо. Наха атта волаш хиннав из. Дала шийна дика дарца, вай мехка паргӀато яларца, 1991-ча шера езача моттиге хьаьжцӀа ваха аьттув баьнна хиннаб цун. Хаси бохуш, Есиев Хаси бохуш вар ер де. 44-й года вай охьадаханча хана дийна, со вай охьадаханча хана дийна, цу Казахстане цигахь дийна, цар молла а хаьржина, зима волча хенахь, цигахь хала долча хенахь, цигахь дийна молла а лелош де, цигахь церан дола деш, иштта цӀавена саг ва ер де. 56-й годехь вайнах цӀа яха болабелча, цӀа даьхкача, тхо цхьана даьхкина цӀа, тхо хьалхе даьхкира, йош тхона тӀаьхьа баьхкар де. Цхьан районехь дацар тхо. ТӀаккха цу хенахьа, вай юртахь молла а, из а кхидерг цхьа а дацар, босса кегаделла дар. Тха даь-да вар Ида бохуш, Коттой Ида бохуш де. Из а вар дешан, хьалхара маьхьаллаш деш вар из а. ТӀаккха иштта тха юртахьа ворхӀ-бархӀ дешан саг вар. Ер Хаси хилла ца Ӏаш, кхы Билтой бар, Энгиной бар, тӀаккха кхы а бар дешан нах. Уж массо а болшахьа, хьа баккхийна гӀовш кхетача якъара, тха даь-дас вайна молла харжа веза, молла ер Хаси хила веза. ХӀара Хаси вай мо дӀадахар дац, хӀокхунна аьлла вай хьа а дийр долаш, кхунна вай накъост а деш, вай бусалба дӀаболла беза вай аьлчахьа, Хаси бӀаьрг хи а даьлла вийна хир. ТӀаккха тха даьга аьлар: «Ида, со цу хана жима ву, но тхойгахь бу уьш». Цундела сона дагадоагӀа де. Цо, Ида, со ма харжа молла. Иштта сол чӀоагӀа дешан нах бар кхузахь. Иштта Энгино из а вар, Билтой Усман вар, и царах цаӀ харжа мегар вацар, Усман вар, Ӏали вар, Усман вар чӀоагӀа дешан саг де. Уьш мегар бацар. ХӀа-хӀа. Тхона молла веза, наьха дагара хууш. Наьха даг чу хӀу ду хууш. Дийнахьа бусалба нахаца а хер волаш. Иштта наьха мотт хууш саг веза тхона. Хьо бай тхой тхона мегар вац, хьо харжа воагӀа молла, цар молла харжар и. Цундела и дика вийла хууш, и наха веза а везаш, нахана татовш, наьха гӀулакх деш схьавоагӀа наха ша велла дӀаваллалца молла латтар тхона. Хоза оамал йолаш саг вар, бакъдар аьлча, кӀаьда саг вар. Йистхилар хоза долаш саг вар. Цудухьа хьона шовш яр дукха ма йий цхьан юрта хьона, имамал деш цхьан наха, дукха вирдагӀа нах ма бахий укхаза, Мани мурдагӀа, Хьажи мурдагӀа, Накъшбанди нах ма бахий укхаза. Царна массанена мега мегаш. царна массане та товш вахаш саг вар. Из вирд къесташ хиннаваларе хьона, из иштта халкъ ма вацар хьона. ХӀана вирд цу хана дӀа дацар хьона, хӀанз-м вай фуннагӀа дувце хьона, хӀанз тха даь хьона, тха да накъшбанди вар, Муса шайх вирд доаккхаш вар. Цун новкъостий бар хьона дика Чирбижев Хьусен молла, Хьажа мурдех вар хьона. Варажев Хьасан молла, Хьажа мурдех вар хьона. Е мала вар ер Муса, Баркинхой Муса, Хьажа мурдех вар хьона. Хадзиев, ер ферсун цӀи Хадзиев. Мухьаммад. Ахьмад. Ахьмад. Ахьмад молла Хьажа мурдех вар хьона. Дацар хьона, царна юкъе хӀанз-м ер вирдаш къестадеш, хьо Хьажа мурдех вий, шо накъшбанди вий, из вирдаш, из къестадеш дацар цу хана. Цу хана дацар вообще. Вайна дукха дийца хеза да-кх, мел деза да лоалахошта тешаме хилар, царна везаш хилар. Хасим лоалахошта хьамсара волаш, цар даггара волаш дӀавахачарех хиннав. МоллагӀча эшача метте ший долча даькъе гӀо де кийча хиннав из. Нийсагӏа аьлча, бусалба дино дӀадехаш беза, оаха хьожаш хиннав из. Хаси тха лулахо вар ер. ТӀаккха тхона кегий долаш хинна дуьйна санна вовзаш вар ер. Тха даьца иштта дӀайовзаш, хьавоагӀаш цхьана, тха даьца цхьана лела вар ер даим, тха да цунца лела вар, тха да вар цунца лела. Эцу Хаси моллас даим шийна юхе ваьккхина лелавеш вар ер тха да. Ер шиъ цхьана Макка вахана а ва ер шиъ, 91 году цхьана Макка хилла а ва ер шиъ. Ер Хаси дика саг вар-кх ер. Тхона вовзаш верг. Жимачунца жимачунца дийца а дар хьокхийна, воккхачунца воккхачунца дийца а дар хьокхийна. Хьайна дог-ойла хууш вар ер, дог-ойла ийца хууш вар ер. Деллахь, лулахочун царна хӀокхул дика лулахо хир вар хьо юртахь аьлла, эцал дика лулахо ма вар ер. Ер дика орца дар-кх хьо юртахь, дика орца дар-кх ер. Массарна, мискачунна, къийчунна, вехачунна билгал воккхаш вацар хьо. Массарна цхьатерра орца дар-кх ер. Вайна тахан дагавохар, вайна уж тахан уж хьоахабаь вӀашагӀгур, вӀашагӀкхетар, уж дийна хилар белгало я. Вай уж мел бувцаш хана, вай уж дага мел болаш хана, вайца ба-кх уж. Тахан, хӀа, тахан, хӀа, вӀашагӀкхийтта дукха да вай укхаза. Тахан Хаси дагавехав, Нурдин дагавехав, Усамат дагавехав, дукха дийша нах дагабехав. Тахан вайна юкъе ба-кх уж хьажа. Цар сурташ, цар сибаташ вайна духьал латташ да. Цар даь къамаьл, цар даь бега, дукха дийца ма дий цар, и бегаш, цар даь леладаь хӀамаш. Тахан вайна юкъе багӀаш санна ба-кх уж. Уж дика хилар белгало я. Уж дика хилар белгало, цар иман белгало, цар иман вайга хьакхачар белгало я. Вот, из цар хьийга, цар вахар дайна дац. ХӀана аьлча, вай дийна мел долча хана дийна ба-кх уж. Рузкъа вале, Дала аьннадале, вай тӀехьа дийна бус бац. ХӀана аьлча, ер передача, укхун беркат малагӀа да, наха уж дӀабовзар. Вай тӀехьа наха уж дӀабовзар, цар беркат дӀадовзар, уж болча хара. ХӀана аьлча, дика хӀама дӀа-хьа дӀажа иман ма дий, дика ма дий чӀоагӀа. Ӏаламнаха яхачох, дийша сага керте дакъа да-кх, шийга моллагӀа саг хӀама хатта веча, кӀаьда-мерза цу сага жоп далар. Хаси молла нах дукха безаш, наха дукха везаш, кӀаьда оамал йолаш хиннав яхаш белгалваьнна вар. Амма бакъда, моллагӀа къовсаме хӀама иккхача, ше вар ва аьнна, наьха вар ва аьнна къоаста ца веш, Дала Ӏазза ва Джалла, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наькъа тӀа гӀолла нийсхо е хьожаш хиннав. Из бахьан долаш дукхача наха юкъе маслахьат деш хиннад. Цо яхар наха дӀатӀаэцаш хиннад, селлара наьха цунца хинна гаргало бахьан долаш. Деллахь, хаза хьехам болаш саг ма вар из. Хаза бусалба дин саго дӀаэцар долаш ма дийцар цо. Бусалба динах лаьца. ЦӀа цо хьо жуьйшхате гӀур ва оале, хӀума ца дийцар хьона цо, хьо хьоасташ хьона ялсмане йойташ къамаьл дора цо деш дола къамаьл. Сага, муьлхача сага дог-ойла хийцалур йолаш, дог долхар долаш, бӀаргах хи дер долаш, иштта хаза къамаьл долаш саг вар-кх из. Хаза Ӏамал йолаш саг вар-кх Хаси. Тхона вовзаш вола Хаси, иштта вар-кх из. ЧӀоагӀа цо маслахьата вахача, наьха маслахьата дӀавахача, цо уггар хьалха ша дӀадаьхьа гӀулакх ца хьадора цо. Цо масал даладора цо. Асхьабаш бийцора цо, эвлаяаш бийцора цо. Эцу сага, ша дӀатӀавахача сага, ший бухахь лаьтташ дола хьал дий, и хьал дицдалийтар цо сагана. Ший хьал дицдалийтар цо сагана. Хаза къамаьл дора цо чӀоагӀа. ЧӀоагӀа масал даладора цо, Ӏаламат бусалба динца чӀоагӀа хаза масал даладора цо. Наьха дог-ойла ийцора цо. Эцу дӀаваханчохь, сона хьахезачохь, сона дагадоагӀачохь, цун юхь ца еш, юхавайта вацар ГӀалгӀайчохь, Нохчийчохь. Массо а йолча заманчохь саг йоагӀачохь, тезетахь, и тезет чакхдаллалца кхаа дийнахьа кхаа бусе латтахь, ворхӀ дийнахьа ворхӀ бусе латтахь, и тезет чакхдаллалца тезетахь хилар из. Ӏуйрре ший хӀумаш тӀайоагӀаш цхьа а воагӀе, делкъа ламаз да, малхбуза ламаз да, бай чу ца вуйча, иштта цу тезета Ӏа, цу тезет чакхдаллалца. Саг йоагӀачохь, саг йоагӀачохь цигахь хилар из, делкъал тӀехьа хиллалца. Саг йоацаш хилар из. Дикани, гӀони, там ба бийша, ваха вийша, ва вийша, хьо де волча дӀавахача, хаза иштта виъ вайтанийра со, иштта виънийра со аьлча, цӀа йолча, йиш яц са, кхуьур вац са, цомгуш ва са, алар цо де. Ша мел чӀоагӀа цомгуш велахь, ший гӀу болаш ша велахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, бусалба наха дог хьадийта дукха вай даллалга. Валла иштта, цунна реза хулаш хилар из. Тхоайца-м хӀаьта вацар, и хьо юртара, ахь массаьрга дӀахаьттача, кӀеда бер саг вар. Вовшийна, цхьа со кӀадвелла, со и ду, и вехаш вола моттиг, тхо дӀа лакхахь ду дехаш. Цу хенахь, хӀинца аз цхьа пример ялур ю, и Молотий вига виъча, цунна тӀа гӀаш ара ца валуш, ишак вар дӀа а йоьжа. Из ишак вардан тӀехьа и Молотий вигавар-кх из. Цу вардан, хьо со ишак вардан тӀехьа, со бешта оагӀув ца волаш, цу ишак вардан тӀехьа и Молотий вулар. Тхо кегийчарца жима вар из, баккхийчарца воккха вар из, дешаш наха юкъахь, юкъ цу дешаш наха лерхӀам беш вар-кх из. Есиев Хасимал наьха кхетам, хьаькъал кхетадеш, нийсагӀа аьлча, наьха хьал довзаш хиннав. ХӀана аьлча, моллагӀа наькъа тӀа мехка а, юрта а хьалхе лелаеш вола саг наьха мотт ца кхетабеш хилча, адам барт доаладе кхетам хургбацар цунна. Из хьабакъдеш да Хасимал из мо хиннача дикача наха масал оттадаь, юртара лерхӀаме болча наха дувцар. Цар дӀабихьача наькъа лаьца, цар шоашта юкъе хиннача гӀулакхах. Доккха масал да-кх боккхачар дувцачох, хьалкхувш боагӀачарна хьалха дӀабахача дийшача наха бӀаргадайтар. Цхьан дийша сага кхетамца жоп ца луш, дукхача наха цу хаттаро фу ала хьожаш, шоайла дагабовлаш хиннаб уж. Ер Хасим, ер дийша саг вар, укх юрта хьона 40 шера совгӀа имамал даь саг вар. ТӀаккха оамала мишта саг вар аьлча, кӀаьда саг вар, цхьа сабаре саг вар. Сабаре саг вар. ТӀаккха ер тха да, ер тха да дийша саг вар. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дийша нах са варисаш ба аьннад. Варисаш, варис хила йиш яц, тӀехье мара хила йиш яц варис. Варис малув? Ирс доагӀар ва. Из гӀазкхий аьлча, наследник ва. ТӀаккха ер дийша нах пайхамара наследникаш ба ераш. Пайхамара дезал ба ераш. ТӀаккха дезал вежарий ба-кх. ТӀаккха акхарна юкъе вошал мишта дар аьлча, акхар, хӀанз акхар бовзаш даьккха 30 шу дий, вежарий мо хиннаб ераш. Мухтари, Халиди, Хасии. Акхарна юкъера гӀулакх, акхарна юкъера вошал мишта дар аьлча, акхар безар, акхар тӀера хилар дег чура дар, Даьла духьа дар. Цудухьа акхар яьккха ха хьона, шоайла тӀера болаш, шоайла дукха безаш, цхьа бутт баьккхача, ши бутт баьккхача, валел, кӀаьнк ер Махьмуд дар, воккхагӀа воша вар. Валел, Махьмуд, хьалотел машен, Хаси волча долхар вай. Валел, Махьмуд, хьалотел машен, Нурдин волча долхар вай. Нурдин Супьян да ва из. ДӀа а бахе, укхаза хьабоагӀар, иштта хьалолча хьабоагӀар, кхетаргахьа оаха хьона, цкъа мовлат дийша дац Нурдини Хасии юкъе воацаш. Акхар дийша дац. Ер визза къонах вар. Къонах хилаций из хьона, ший мо бола дийша саг шийла тӀех ца хеташ. Шийла тӀех хетацар цунна уж, шийла башаш бар уж. Керттера дар фу дар, хӀанз сога хаьттача тахан, валлахӀи, бакъ ма тхьо аз, аьнна тӀа яхаш дац аз. Шийла дукха безар уж Даьла духьа. Шийла башаш бар уж. Керттера дар ма аргда аз хьога. ХӀанз оалий вай, хӀанз дукха нах леладеш дац хьона. Хаси, Нурдин, со дӀаваьлча, са тезет дӀахьулаш оалар Халида царга. Цар оалар: Халид, хӀа, тхо хьалдоале, тха тезет дӀахьулахь. Шийла дӀа-хьа васкеташ даь ма бар уж. ТӀаккха хӀама бий чӀоагӀа тӀерал шийла? Уж сона хьадагабехарий? Бакъда, да, качка а хьажа, хӀанз тахан тӀехьа багрегӀа дегӀат. Уж сона хьадагабеш, царех хьог ма хьог со. Царех хьог ма хьог со. Со царех хьог. Цар хиннача вошаллий, цар хиннача новкъосталлий, цар хьона шийна юкъе хиннача гӀулакхах, бакъда, со хьог ма хьог. Картой Галхьажа Ахьмад бохуш вар Инаркъехь. Уж бойуш бар. Сай цхьан гӀулакха де, аш ца дӀавуйш, ца вуйш, со тӀехволаш, шоай уьйтӀа болх беш вар Галхьажа Ахьмад. Аз тӀавахана, могаш паргӀат гӀаьттина, хӀу да, мел да хатта гӀаьтта, аз цхьа, со хьоьга цхьа хатта веанера, аьлар аз Ахьмада. Ахьмада аьлар: «Э, хьанех де, хӀу яха, яха де? Хаси цӀагӀа вийца?» аьлар. Да, укхаза цӀагӀа мел, ай, сона ма хеттара де. Аз сайна хайча аргдацар, аьлар, Хаси волча де. Хаси дӀахаттар, цунна хов хьона, аьлар. Шоайла юкъе иштта. Шоайла, иштта шоай берта бар уж де. Шоайла юкъе иштта чӀоагӀа берта бар уж де. Сатай-молла вар, и Картой вар, Цхьа хӀума хилча, хьа ца аьлча, из цатам мо цхьа вахар Хасе волча. Цо цхьа макъа шоай хӀумане хьовса, вай хӀинца Ахьмад хьавала веза, аьлар. Валлахьи, Ахьмад хьавала веза, аьлар. ТӀаккха цига из тӀаккха шоай чакх ца даьлча, Ӏабдул-Хавас хьавала веза, аьлар, СогӀапчара. Иштта гӀовжа барт болаш бар. Мел чӀоагӀа дешаш велахь, мел чӀоагӀа хувш велахь, ший нахаца хатта а хоттий, цунга дош дӀалора. Цо цуьнца долча гӀиллакхана кхечунга алар. Иштта цара хаьттача тӀаккха цу масалча жоп лора. Иштта чӀоагӀа барт болаш бар. СогӀапча аьлла а дацар, Инаркъа аьлла а дацар де. Дина тӀехь шарӀо ма баххара, шарӀа тӀехь де. Цо фу боху де, шарӀо фу боху, шарӀо фу дийца. Цу тӀехь совцар да, цу тӀехь барт сацар де. Шоай шарӀа тӀехь барт сацар де. Мел чӀоагӀа гӀовза, мел саг вийна моттиг елахь, саг хӀуъа делахь, шарӀо фу боху, ер боху, шарӀо боху хьадийр ду вай де. Къийсам бацар де. Хьона дика ха аьлла дац, сона гӀо ха аьлла дацар де. Иштта чӀоагӀа берта бар уж де. Цундела шоаш фу дийца хаар царна. Кхаа юрта барт бар. Массо тезет лаьца, тезета бар гӀовшан дӀабоагӀаш, схьабоагӀаш де. Хаси-молла зӀихьа ха йоаеш хинна вац. Даиман ший мукъа замангахь Къуръан дешаш, иштта Ӏилманца жайнаш дешаш хиннад цо. Хийла из волча гӀулакха саг тӀавеча, из дешаш вагӀаш тӀакхоачаш хиннав цунна. Иштта моллагӀча хана из волча саг веча, из дӀавига аьнна, цунна яь хьаштана кийча хиннав из. Мел гаьна ваха веза аьнна а, кхыметтел гӀаш ваха везаш хилча а, ладарло еш хиннаяц моллас. ЦӀагӀа волча хана постоянно орад деш хилар. Даим. ХӀинца-м сона цхьан-шинна хьадайна, масала, орад деш лаьца а чуве хабар дувцача. Ший цхьа хӀунеца цига кхаччалца цо вистхир вац, чу мел саг ваьлча. Цига кхаьчча, юха цига шийна бергаш орад а волаш, къамаьл дувц. Да йиш яц аьлча, чу саг вене, ца вене, хьо орад деш вала хьай, цхьаннахьа цхьа кхаччалца да йиш йолаш вац аьлча. Цун диках дар фу дар аьлча, и цхьаннахьа ваха везаш, ваха везаш, молта ваха везаш, хӀокху жима бер хьадеача. Цо аьлларг дой, цхьа а хӀумане ца хьоьжуш, цунна тӀаьхьа а хӀуттий, вала а волий водар из. ЧӀоагӀа нахана везаш саг вар из. ЧӀоагӀа цхьаннахьа барт эгӀа моттиг хилча, цхьа валар-бисар хилча, цо дош даллалца ший дукха пхьаьнаш, дукха хӀумаш дитина вар из. ЧӀоагӀа дика да вар. Тха дайша дийцарехь, и молланаш хьадийцарехь, хьалхалера молланаш вовшийн дагабийлора-кх уж, вовшийн хаттора цар, мало ца йора цар. Саг шайна тӀавеача, шоай цхьа хӀума къовсаделча, хӀума дагавала моллана тӀавеача, шийх кхана хьакхийтахь, ша Нальгиев Мухтар волча вур ву, е Ӏабдул-Хавас волча вур ву, е Галла-Хьажий Ахьмад волча вур ву, ша цуьнца дага а ваьлла, тӀаккха жоп лур ду хьуна ша, кхана юхакхийтахь, алий. Иштта цхьа къахетаме, цхьа хаза миска, цхьа хаза наьха дог уьйцуш молланаш бара-кх уж. Суна масал хӀу ду, Дела везар, пайхамар везар, эвлаяаш къобалбар, ламаз-мархаца нисвалар, нахаца дика хилар, нахаца Ӏомерза хилар, хьа багара Ӏомерза хилар нахаца, хьуна пайда дерг, суна масал и ду-кх тхуна цо хьехарг, и ду-кх цо тхуна хьехарг, нахаца дика хилар, нахаца кӀеда-мерза хилар, гӀиллакх хилар, хаза гӀиллакх долаш саг вар из Хаси. Ӏаламат чӀоагӀа хаза гӀиллакх долаш саг вар из. КъайлагӀа дац цхьаннена хӀанз мо Ӏилма Ӏомаде паргӀато хинна ца хиларг хьалха. Иштта хьужаренаш исламски университеташка дукха деша багӀаш, хӀанз мо дешархо хинна бац. Цхьабакъда, юрта цхьаъ-шиъ мара дийша саг хинна веце а, юртара хьашташ кхоачашдеш хиннад цар. Из масал да Хаси-молла дувцар. Саг волча, цун тезета из хилар совгӀа, де дика из дӀаволлар болх доккхагӀа дола дакъа шийна дӀатӀаэцаш хиннад цо. Саг велча, хӀинца дукха, алхьамдулиллахӀ, Дала бу хоастам, вай дукха дийша нах бу, кегий нах бу. Ну, цу хенахь иштта дацар. ХӀинца паргӀаташ яцар, делахь велла саг лийчо везарг из вар. Цунна еса дезаш дезарг и вар. И кешнашка хьалвигна, цунна де заӀам дезаш дезарг и вар. И тезетахь, хӀинца паргӀаташ ю вайна тезет. Цу хенахь карийти чу дахча а дуьллий, и кӀур хьийза а беш де, иштта де, и кӀур бӀаьрга тезетахь Ӏо а везар. ХӀинца цхьа а молланаш бакъдерг бакъ хила деза. Иштта къахьегна дӀавахана саг ва из, шийна долчо наха тарлуш вахана саг ва из де. Тха дешичо, шаьш цхьа таман даханера боху нохчашка. ТӀаккха цу нахагахь шоай таман гӀулакх чакхдаьлла, шаьш арадаьлла цӀа догӀуш, иштта цхьа юртахо чакхдолуш дара шаьш боху. Хасис элар боху, делахь, Ӏела, иштта ламаз динехьара бакъахьа ма дара вай, вай ламаз хан гӀур яра, ламаз дан меттиг хир ярий хьуна вайна аьлла, иштта хьадийр боху машен чохь. Шоай шофёро шоайга аьлла хӀума а доцуш, цхьа ков диллина дара боху наьха, эцу керта машен чулаьллар боху. ТӀаккха цу керта машен чулаьлча цхьа дех, РагӀо долаш, эцу рагӀо кӀалахь хиъна Ӏаш, цхьа тапчан лелабора вай хьалха майга, цхьа иштта тапчан тӀа хиъна Ӏаш воккха саг вар боху, Къуръан доьшуш Ӏаш. Цунна юххьа дӀахӀоттана лаьтташ, гена йоцуш, цун хӀусамнана чӀепалг деш, цун хӀусамнана яр боху. ТӀаккха шаьш иштта машен тӀера вахьадийсан, Делахь, тхоьга ца олуш чу веара хьо аьлла, и хӀума хьада а шаьш ца кхее боху. Иштта салам делла, ламаз дан меттиг хир ярий хьозахь аьлча. Хир ю, ламаз дан меттиг хир ю, чай мала меттиг хир ю аьлла, цига салам, могаш-паргӀат хаьттина. И Хаси ламаз ийца вахар боху. ТӀаккха рагӀо неӀ йолуш, дӀадехьа волуш, и Хаси дӀавахар боху, ша юхасецар боху. Юхасецча, мичара ду шу, хӀун нах ду шу, хӀун леладу аша аьлча, иштта Дуьлкера ду тхо, Псидахера ду тхо, иштта цхьа таман даьхкинера тхо, иштта Делахь, шу вороча йилан хила, иштта тхо шофер, иштта машен чулаьллинера оха, иштта ламаз хьадича, иштта чудаьхкинера тхо. ТӀаккха Делахь, и Дуьлке хилла вац со, ну, эцу Дуьлкера цхьа саг вовзар шийна, элар боху. Мила ву аьлла? Иштта Хаси-молла вовзар шийна эцу Дуьлкера аьлла. ТӀаккха и ламазан араваханарг ву-кх, элар ша боху. И Хаси-молла, и ламазан араваханарг ву-кх аьлла. Ву бахьа аьлла, ву аьлла. ТӀаккха шийга кхы аьлла хӀума а доцуш, ша иштта тилла а вина, дӀакхойдана эцу соьл тӀера урс эцна вахана хиллийра и боху. И дӀа тӀаьхьа ваха боху Хаси-молла. ТӀаьхьа вахча, цигахь цу шинне гӀар яьлча, ша дехьа ваьлча, эцу дехьа эккхача, цу шинне буьйнахь болу боху ка хьалаьцна. Цхьа маӀа цхьаннега ю боху, важа маӀа вукхунга ю боху. Хьалаьцна. ЖаӀайла хьаваллахь, эла боху, уьстагӀа урс хьакха волла хьуна яра. Ша бӀаьргича, ша и цаьргара боккхар бийхича, и ка ирахь лаьтташехь, бисмилла, Аллаху акбар аьлла, урс хьакхар боху эцу хӀусамдас. ТӀаккха и уьстагӀ ца бийча, дӀагӀур дац аьлла, шаьш цига хьийделла, и уьстагӀ а бийна, тӀаккха хиира шайна боху. Цуьнан сийнах вайта, вовшийн бӀаьрг вайна вовзаш ца хилла, и шиъ 18 шарахь вовшийн кехаташ дохьуьйтуш хилла цу шиммо хаттар деш. Ер цуьнан маӀан, ер цуьнан хӀун ду, ер мила ду, вовшийн хотташ, иза а дешна саг хилла, вовшийн кехаташ дохьуьйтуш хилла цу шиммо. Дулка дукха дийша нах баьха моттиг я, беркате нах хьабаьнна. Юртара вахар хьалха заманга хала хинна дале а, хӀаьта дийша нах моллагӀча гӀулакха кийча хиннаб эшача гӀо де. ХӀаьта тахан вахар тоаденнад Дулка-Юрта а, иштта кхыйолча вай мехкарча юрташка а. Из иштта хилар хьоахадир цигача бахархоша, шоашта мел чӀоагӀа терко ю вай мехкдас. Юнус-Бека тхуна, эцу Юнус-Бека тхуна чӀоагӀа пайда баьлла. Тхуна хӀокху юртахьа тхуна чӀоагӀа внимани йина эцу Юнус-Бекас. Ӏаламат чӀоагӀа. Тхуна, бакъдерг аьлча, тхо даша а деш, тхуна реза а долуш, паччахь де ву Юнус-Бек. Бакъдерг аьлча, тхуна чӀоагӀа маьждиг деша накъостал лаьцна цо, чӀоагӀа накъостал лаьцна цо. Эцу Юнус-Бек вийча, тхуна и до 25 шарахь лаьтташ йолу садик, йина лаьтташ йолу садик хьайиллина тхуна хӀокху юртахь Юнус-Бек вийча. Тхуна Делахь тхо-м Юнус-Бекана чӀоагӀа реза ду, бакъдерг аьлча. Есиев Хасимолла ший цӀагӀа хьаьнал къахьегаш хиннав новкъарло леладеш, царца а тӀерлуш. Белгалдаккха ловр, даиман Хасимоллас ший тӀехьенга хьехам лоаттабеш хиннаб, тезет лораделаш, эшача метте кийча хилалаш, нахаца юкъара хилалаш яхаш хиннад цо. Из доккха масал да яхь йолуш эздийча сага. Цо накхарий леладора цо. Накхарий, пчеловод вар, цӀа, ша мукъа волуш хинна, постоянно накхарий лелош хилар, иза а хилар, сагӀийна моз луш, хӀума луш, закат луш меттиг хилар, накхарий лелош, и болх бар цун, ша мукъа волуш хинна. И накхарий болх, и лелош волуш хинна, гӀо дика мо тезет ду аьлла нах баьхкича, сразу и ши болх буьта а бутий, ши тезет гӀо дика дӀаводар. И пчеловод и муха вар аьлча, шаьш Казахстане цӀа даьхкинчу хенахь, церан коа Ӏаш гӀазкхи ву бахара. Вай Владикавказ, Орджоникидзера. И цо цхьа никъ баьлла, цхьа никъ, семья пчеловод, цхьа никъ баьлла. Цунах дӀадахана, иштта дӀадаьржина накхарий, 22, 23 никъ бар цун. Аса а цунна моз хӀума доккхуш хенахь накъостал дора. Цо ша дийша Ӏилма Ӏама а дина, шийна хууш дерг Ӏама а дина, кӀентан воӀ вар цун, хӀинца цӀагӀа вац и. Ӏамархан бохуш вар. Иза а Ӏамийра, пхиъ-ялх а ший цӀагӀа Ӏамора цо. Со волуш хенахь соьга алар цо: «КӀант, хьавола, ша Ӏамор ву хьо». Цу хенахь хьекъал дӀа ца кхачара са. Ца водура со. Сен ца водура? И тха ас вуьйцуш вара, тха гергара саг Ӏамархан боху Ӏамош хенахь, човхавора цо, нийса элп хӀума ца аьлча. И суна заметить дора. ТӀаккха и велхара. ТӀаккха и бӀаьргича, со ца водура, цуьнга хьавола аьлча, со а човхавора, воккха ву олий, ца водура. Воккха мел хӀинца дохковаьлла. Цу хенахь Ӏамийнарг дешна Ӏилма саг ца хиллехь, я дийша, Къуръан дийша хууш хир вара. Кхин цхьа хӀума а алар цо. Хьо дийна а волуш, и суна дагадо, нехан мо дика волахь. Эхь беш белхий боху, хьайна эхь хьайна белхий боху. Нехан мо дика волахь. Тахана ца водахь, кхана волахь, ваха йиш яцахь, кхана ца водахь, лама волахь. Со цӀахь вацара, иштта тезет дара аьле. Цхьа кхин цхьа хӀума кица санна, цхьа хӀума кица санна хӀума а дийцар цо. чухь ваьлла, накъостий набахте цӀавеана хилла бахар. Иштта хеза хир ду, цо дийцан дагадоагӀа сона. ЦӀавеача, цӀерачарга аьлар бахар: «Вай юртахь хийцаделла хӀуманаш дий?» «Де, дукха хьенех саг яьнна, хьенех мар яьнна. И цун тӀехьа цхьаъ дийр ду вай. Тезеташ нийсделла вайна, меттигаш чу нийсделла. Хьенех вела, хӀара а вела, дӀонаг вела», аьлча. «Со цаьрга кадам ба тезета вола». «Ой, вела, ши шу, кхо шу, дика хан ма яь вайна. Хьо мо ваьлча, хӀа-хӀа. Аз дӀаэр ду, со цӀагӀа вацар, со набахта чухь валаш ваьлла». Иштта цхьан ков вахча, кадам цо бича, элар боху бухарчар: «Даьла реза хийла хьона. Тха да дагавайтакх Ӏа ваве тхона кадаме, тха да дагавайтина», алар цо. «Тезетар цкъа тӀехьа дац шун. Ца волаш ма Ӏелаш. Шайна ха хууш шу ца дуьйдий, тӀаккха эхь да хьона». И чӀоагӀа хьехам и дора цо. Есиев Хасимол ха зама дӀаяхарах наха вицлургвоацаш, шийна тӀехьа хоза ларийта, Далла духьал ваха саг ва. Цун вахар дукхача адама масал хинна дӀаэттад. Хоза гӀулакх ах Ӏилма да йоах жайнашка. Иштта ший дегӀацара эздий оамал йолаш, бусалба дина Ӏилман кад бизза чам байза, маьлхара дуненцара къаьста саг ва. Цун хьехамаш наха юкъе дина седал йоаржъеш дукхача замашка дахаргда. Дала гешт долда Есиев Хасимолла. Дала ваха веза моттиг даькъала йойла цун.